Alhamdulillahillazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. فلقد قال الله عز وجل في قرآنه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. Alhamdulillah, semoga ibu bapak dianugerahi pahala minimal 10 kali dari setiap hurufnya. Sedangkan iya aya sabaraha huruf bu dikalikan 10 minimal. Keun sabaraha huruf mangke di buminya. Yang penting mah pahalana we katampi ku urang. Simpeun teh beuteun naroskeun ka Ustad Wawan teh tad cing teh ari anak ieu ngebahas naon poho deui. Saya kira masalah kurban. Oh berarti di tempat lain masalah kurban. Ternyata judulnya adalah makna wasilah dan tawassul di dunia dan akhirat. Wasilah dari kata asal wasala yasilu, wasilatan, penghubung, penyambung gitu, yang bisa menghubungkan dan menyambungkan sesuatu kepada sesuatu lainnya. Tanpa wasilah berarti penyambung, berhubungan. Kartosnya hadirin ikhwatu iman, dupi urang tiasa ngadua ka Allah, bebu tiasa urang ngadua ka Allah, tiasa orang nyauran Allah tiasa dupi Allah ngadangun teu ku bahasa Sunda ieu teh Sunda we heulanya campur. Hadirin, bisakah kita memanggil Allah? Bisa ya. Apakah Allah mendengar? Mendengar. Apakah akan benar-benar diperhatikan apa yang kita serukan dan mohonkan kepada Allah? Belum tentu. Ngadua bisa, ngagorobok bisa. Innallaha sami'un alim. Allah itu maha mendengar juga maha mengetahui. Tetapi dijawabkah apa yang kita mohonkan? Belum tentu. Karena antara kita dengan Allah, sekali lagi, antara kita sebagai hamba, sebagai makhluknya dengan Allah itu, kalau tidak ada wasilah, tidak terhubung apa-apa. Buktinya apa? Ibu bapak, apakah ibu bapak tahu bahwa musyrikin Quraisy jahiliyah itu adalah anak keturunan Nabi Ibrahim? Tahu bu? Tahu? Bahwa musyrikin Quraisy dengan 7 suku besar yang ada di sekitar Mekah, sampai Al-Quran turun, nuzilal Qur'anu ala sab'ati ahruf, Quran itu diturunkan dalam 7 dialek. Itu maksudnya kabilah-kabilah terbesar di sekitar Mekah.
7 dialek. Ada Ataimi, ada Quraisy dan lain sebagainya, 7. Sampai Quran waktu turunnya itu mengikuti 7 dialek ini. Karena eta mah khusus engke dina ulumul Quran, gitu kan? Mereka tahu jahiliyah teh bahwa mereka anak Ibrahim, bahwa dulu ada agama Ibrahim, bahwa dulu ada agama yang dibawa oleh Ismail. Mereka tahu. Apakah mereka mengikuti? Mengikuti. Saya mau tanya, Abu Lahab haji sanes? Sok orang tingkatkan. Dupi Abu Lahab haji sanes? Haji. Abu Jahal haji bukan? Haji. Karena orang-orang Quraisy tidak perlu manistatoa ilaihi sabila. Siapa yang mau haji, bareng hajinya dengan kaum muslimin. Wukuf di Arafah bareng. Dari Arafah ke mana? Ke Muzdalifah. Mereka menyembelih karena mereka ikuti apa yang sampai kepada mereka, informasi tentang agama Ibrahim. Qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahim hanifah. Katakan Allah benar, ikuti agama Ibrahim yang lurus. Diikuti oleh mereka sesuai dengan informasi yang sampai kepada mereka. Banyak dari mereka yang taat. Mata lamun bisi bapak badai nyebut eta teh si Haji Abu Lahab teh haji, Pak. Sampai turun firman Allah Subhanahu wa taala tentang apabila kalian selesai wukuf di Arafah lalu kalian mabit di Muzdalifah. Atasnya kalau orang Quraisy mangga dina hadis-hadis Bukhari Muslim ya Pak, orang Quraisy itu mereka akan tetap masih di Muzdalifah sampai sore. Diubahlah oleh Allah Subhanahu wa taala, segeralah kalian keluar setelah pagi-pagi selesai sholat subuh, terbenam muncul matahari, keluar tinggalkan Muzdalifah. Sehingga orang Quraisy masih tetap mabit di Muzdalifah sementara kaum muslimin sudah pada keluar. Apakah mereka kalau bernadar juga memenuhi nadarnya? Dari mana mereka bisa tahu ajaran tentang nadar? Artinya ya dari sananya, dari orang tua mereka. Anu hasbuna mawajadna alaihi. Jangan disangka mereka tidak beragama. Agama apa? Agama yang sampai kepada mereka tentang agama Ibrahim. Apakah mereka menyembelih kurban? Menyembelih, Pak. Kuncinya, mengapa mereka tetap disebut musyrikin jahiliyah? Ya. Haji Abu Lahab, Haji Abu Jahal, haji, Pak. Mereka berhaji. Kenapa dalam Al-Quran dikatakan umur jumlah bulan dalam 1 tahun? Inna iddatas syuhuri indallahi isna asyara syahron. Umur bulan dalam setahun 12 bulan. Indallahi menurut Allah yauma khalaqas samawati wal ard, semenjak diciptakan langit dan bumi. Jadi tiba heula ge ti mimiti bumi langit cakrawala diciptakan, umur bulan mah 1 tahun teh 12. Dari dulu sudah nama-namanya, kecuali nanti ada beberapa nama yang berdebat antara Quraisy dengan Quraisy, Arab dengan Arab, yaitu tentang bulan Rajab di mana tempatnya. 12-nya tidak. Minha arba'at hurum. Di antara yang 12 ada 4 bulan yang disebut bulan-bulan haram. Haram apa? Haram perang. Artinya hormati bulan-bulan yang 4 itu haram perang. Ternyata musyrikin menaati, muslimin menaati, daya perang di bulan etamah. Itu kan? Dzulhijjah, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Nu pokok eta. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Dalam hadis, salasatun mutawaliyat, ada 3 bulan berturut-turut, lalu terpisah salah satunya Rajab. Sehingga 4 bulan ini disebut arba'atul hurum. Taatkah kaum Quraisy? Taat. Kenapa Dzulqa'dah?
oleh Allah ditetapkan sebagai satu pertama bulan hurum, lalu Dzulhijjah bulan hurum, ya kan, Dzulqa'dah bulan haram, Dzulhijjah bulan haram, gitu kan, Muharram bulan haram, ditambah Rajab. Ini yang 3 berturut-turut. Para ulama sepakat bahwa Dzulqa'dah bulan haram, persiapan haji baik muslimin maupun kafirin Quraisy. Pelaksanaan haji Dzulhijjah, sama mereka juga jumroh, sama mereka juga menyembelih, Pak. Kemudian setelah haji, berarti kan sudah dipastikan Dzulhijjah, kalau kita sampai nafar akhir disebutnya tanggal 13 Dzulhijjah. Baru Muharram. Kenapa Muharram dihormati? Bisa dipaham? Yahudi tahu tanggal 10 Muharram itu hari kemenangan Nabi Musa dari Firaun. Bangga mereka saum tanggal 10. Nasrani juga sama. Musa itu bapak saya, Nabi Allah. Bisa dipaham, Pak? Jadi ulah disangka kaum Quraisy itu apa ya Nabi Musa, Nabi Allah, Nabi Isa, Nabi Allah. Mereka tahu. Coba tanya mereka, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard. Dina surat Luqman ayat, dina surat Yasin ayat, jika kalian tanya mereka jahiliyah Quraisy, siapa yang menciptakan langit dan bumi, mau nyebut Hubal, Lata, Uzza, mau la yakulunallah. Di mana? Di Nabi Ibrahim. Tapi nah disebut musyrikin Quraisy jahiliyah. Cik naon tak? Kartos ketahuan mereka musyrikin Quraisy jahiliyah teh sejak diutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Allah apa? Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha. Kamu benar ingin dicintai Allah? Benarkah kamu cinta Allah? Kalau Quraisy mengaku cinta Allah, bisa dipahamkan? Sama. Yahudi mengaku cinta Allah, Nasrani mengaku cinta Allah, musyrikin Quraisy mengaku cinta Allah. Diuji oleh Allah dengan diutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ mulai letak perbedaannya, mana musyrikin ahli kitab, mana musyrikin yang bukan ahli kitab. Gara-gara Nabi Muhammad diutus, mereka tidak mau beriman kepada Nabi Muhammad, walaupun tetap ngaku-ngaku iman kepada Allah. Wasilahnya putus. Itu namanya al-wasilah. Jadi al-wasilah yang pertama, bila Anda ingin betul-betul bicara kepada Allah, berdoa kepada Allah, ingin didengar dan diijabah oleh Allah, ya ikuti Rasul. Artinya mun zaman Nabi Musa, Rasulnya siapa? Musa, ikuti Musa. Nabi Isa, ikuti Isa. Mereka orang-orang yang beriman, bahkan mereka menjadi penolong-penolong Musa dan penolong-penolong Isa. Kayak mulai baca surat As-Saff. Wa idz qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dzunani, dan seterusnya kan. Kenapa kalian kafir muslim? Dalam tarikh saya baca 60.000 saja umat Nabi Musa yang saat itu ikut menyeberangi lautan, lalu Allah selamatkan dengan pecahnya laut, gitu kan? 60.000. Itulah yang meureun moal jauh-jauh jeung anggota Persis 60.000 mah eta rombongan Musa baheula. Datang Nabi Muhammad, kalau kau benar cinta Allah, fattabi'uni. Bukti cinta Allah yang suci sejati apa itu? Fattabi'uni, ikuti aku, karena sekarang ini Rasulnya aku. Allah Maha Gaib, Anda tidak akan sampai kepada Allah. Bisa dipaham, Pak? Allah Maha Gaib, Anda siapapun tidak akan sampai kepada Allah kecuali dengan cara yang dikehendaki dan diridhoi Allah. Dengan apa kita tahu cara yang dikehendaki dan diridhoi Allah?
Maka Allah utus Rasulnya memberitakan semua itu tentang tanda tanya orang bagaimana sekarang ini setelah habis masa Nabi Musa, setelah habis masa Nabi Isa, orang hamba bisa masih berhubungan dengan ya pakai wasilah. Wasilah yang pertama adalah utusannya. Harusnya jadi Anda semua kalau berdoa kepada Allah bukan dengan dalil-dalil dari Quran dan Sunnah sia-sia. Karena sambungan yang amat gaib ini ternyata harus ditempuh melalui ketaatan kepada Allah dan Rasul. Fattabi'uni yuhibbukumullah, pasti Allah cinta kalian, wa yaghfir lakum dzunubakum, dan juga akan diampuni dosa-dosa kalian, wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtihal, dan kalian akan masuk surga. Lain harayang asup surga ieu teh gitu. Nyakan tenan tuturkeun Muhammad jalan nu lain tos ditarutuk. Kartos Bapak Ibu, al-wasilah, perantara kamu supaya ada sambungan dengan Allah. Gitu tah al-wasilah nu kahiji eta mah al-wasilah dina hati nyambungkeun urang ka Allah Subhanahu wa taala. Ini global dulu ya, global, nanti tinggal kita baca hadis-hadisnya. Yang kedua, Bapak Ibu sok ngadua tara lamun adzan tos adzan sok ngadua naon doana? Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qaimah, terus wa ba'asu maqama mahmudanil ladzi wa'anta. Naon wasilah teh? Ati ya Allah berikanlah Muhammadan kepada Nabi Muhammad. Disakalikeun lantaran aya sukun jeung sukun, cek ustad anu ngajar tasrif tah kitu. Lil tiqo isakinainin idza hurrika fa hurrika bil kasri. Lamun aya sukun ngareneng rek dibaca sakalikeun harokatan. Nu kahiji kunaon harokatana? Bil kasri, ku kasroh. Ati Muhammadan al-wasilah, kan sukun jeung sukun asli nama, maka nu kahiji Muhammadanil ya kartosnya itu eta telil tiqo isakinain fa idza hurrika hurrika bil kasri. Cek ustad nu ngajar tasrif da simburi mah tara ngajar tasrif. Itu Pak. Ya Allah, anugerahkanlah kepada Muhammad al-wasilah. Lamun al-wasilah nu kahiji tadi bingung, maknya Nabi Muhammad teu boga al-wasilah ka Allah, bingungnya. Kartos justru Muhammad itu adalah al-wasilah, tapi mengapa dalam doa setelah adzan Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah, ya Allah sang maha pemilik seruan yang maha sempurna ini. Apa maksudnya sempurna? Adzan muarobah timiti aya nepi ka kiamat. Dikurangan bakal ngurangan, ditambahan bakal ngurangan, sempurna. Karena ciri-ciri yang sempurna apapun kalau ditambah jadi kurang, dikurang jadi kurang. Bisa dipaham? Baru namanya sempurna. Ati Muhammadanil wasilah, ya Allah anugerahkan kepada Muhammad al-wasilah. Wa ba'asu, bangkitkan dia, utus ia nanti di yaumul qiyamah di alam mahsyar. Gitu kan? Bab'asu maqamam mahmuda, di tempat yang terpuji. Itu alladzi wa'antahu, sebagaimana engkau telah janjikan. Nah hadirinya disuruh minta al-wasilah, para sahabat penasaran. Ada Rasulullah kurang naon? Karos ada Rasulullah kurang naon? Ya, salat pang sampurnana, khusyuk nomor hiji, sunat pangrajina, kurang naon? Mengapa seperti menyuruh kita untuk memohonkan kepada Allah agar Allah menganugerahkan al-wasilah? Dalam hati saya, dalam pikiran saya tidak tahu yang lain. Oh, sanes keur anjeunna sanes, bukan untuk dirinya. Insya Allah Muhammad basampurna. Kartosnya fa innaka qad taqaddama min dzanbika
mata qaddama wa mata akhara. Karena engkau ini Rasulullah badai acan badai atos dosa bersih, tidak ada dosa. Rasulullah pulang meninggalkan setitik noda pun tidak ada. Amal solehna aya moal Nabi Muhammad nu ditolak ku Allah, aya moal. Jadi naon kurangna Muhammad? Mengapa beliau masih seolah-olah yo ku anjeun sararea pangmentakeun ka Allah supaya al-wasilah dipasihkeun ka kuring, seolah-olah minta tolongnya. Seolah-olah. Tapi melihat kesempurnaan penerimaan Allah terhadap ibadah Muhammad, melihat kesempurnaan magfirah yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad, tidak ada kurangnya. Kesimpulan simpering, oh nyaaheun pisan ka urang, nyaaheun pisan ka urang, terus di pikiran, di teangan, dicari oleh Muhammad mana yang bisa dibuka pintu-pintu dan peluang agar dirinya bisa membantu umat sebanyak-banyaknya di alam mahsyar. Kartos Bapak Bayu, kartos banyak ternyata. Jadi Rasul minta izin kepada Allah, minta izin kepada Allah. Ya Allah, ada satu doa ini supaya hambaku berdoa, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamah wassalati dan seterusnya sampai ada ati Muhammadanil wasilata wal fadilah. Ternyata cek bahasa Sunda mah pertela ngembang bolet. Ternyata teh gitu. Jalan. Faman sa'alallaha liyal wasilah. Aya angke dihanapnya tak cek simburing ke dalilna baca. Nu penting sing ngartos heula. Faman sa'alallaha liyal wasilah halat lahu syafaati yaumil qiyamah. Siapa yang memohonkan kepada Allah al-wasilah, ati Muhammadanil wasilah, halal baginya syafaatku pada hari kiamat. Artinya Pak, supaya Rasulullah berhak menyelamatkan umat sebanyak-banyaknya, supaya makin banyak umat yang berhak untuk diselamatkan oleh syafaat Rasulullah. Bukan bisi lagi Pak, bukan bisi lagi. Jadi begini, hadisna asal nama ayat di dianya ke saya lupa apakah pernah menyampaikan atau tidak. Nanti di alam mahsyar itu ada kursi masing-masing untuk setiap nabi. Nabi Muhammad ada kursinya, Nabi Isa ada kursinya, terus berurutan seperti sesuai dengan zamannya. Nabi Isa ngobrol kan Nabi Musa. Kira-kira kumaha lamun nyauran Isa ka Musa? Mus atawa sa. Da ieu mah ibarat generasi mah adi lanceuk. Kartosnya. Makanya Nabi Muhammad pun menyebutnya tsumma ra'aitu Isa, lalu saya melihat saudara saya Isa. Oh, dianggap para nabi. Tapi lamun ka Ibrahim, lalu saya ketemu dengan bapak saya Ibrahim. Oh, ka Ibrahim menyebut bapak. Artinya, jadi Nabi Isa kan Nabi Musa teh kurang lebih gitu. Mus, kumaha itu umat saya sudah dihimpun sedemikian banyaknya. Muslimin ya muslimin, kafirin tong didongengkeun nya. Muslimin dihimpun oleh malaikat Malik. Malaikat Malik tidak kejam karena beliau hanya di luar neraka dan menjaga pintu-pintunya. Kartos, makanya disebutlah penjaga pintu, bukan penjaga neraka. Malaikat Malik, dia nanti akan menghimpun, terus digiring, tidak sampai melemparkan, bukan tugas malaikat Malik. Cina umat orang meniloba gitu nu digiring ku malaikat Malik. Tuh geuning tuh cina umat didinya ge cina tuh. Ayo cina orang tulungan. Tah, bahasa tulungan Sunda teh dalam bahasa Arab syafaat. Sekecil apapun dosa,
dari apapun Bapak Ibu, kalau tidak diampuni Allah pasti dikanarakakeun heula. Ya harus kemana? Bersihkannya dengan apa? Sekali lagi, kalau tidak diampuni mah beresnya. Itu diampuni. Dan jangan pernah anggap enteng dosa apapun, walaupun kita anggap kecil. Dan neraka mah teu aya nu haneut-haneut kuku. Ieu mah haneut, hitung-hitung di Cipanas we, ora iso. Ora iso. Dari ujung rambut sampai ke ujung kaki Anda, tidak ada yang bisa kuat menahan neraka, meskipun dari dosa yang anggap Anda paling ringan. Matak tobat deui, istighfar deui, tobat deui, istighfar sing minang. Bila perlu poe ribu-ribu kali istighfar mah. Kartosnya sarua orang bingung cenah kumahanya, ada urang mah lamun dina kareta api mah gerbong. Cing sugan cenah urang ka bapak urang Ibrahim ngagidig duaan tah. Mangga ya dina Muslim aya, cuma yang paling lengkap justru dina kitab yang pertama At-Tabrani Al-Mu'jamul Kabir, yang kedua dina kitab Al-Mustadrak ala Sahihain Al-Hakim, kemudian dalam Syu'abul Iman Al-Baihaqi dan lain-lain. Ieu mah panjang lengkap kisahna teh Pak. Kejadian di alam mahsyar ketika umat muslimin banyak yang digiring oleh malaikat Malik. Gidig ka Nabi Ibrahim, bapak, abah, umurun abi gitu. Itu cenah umat abdi tingalikeun seueur anu digiring ku malaikat Malik. Masa kita diam saja? Ayo kita tolong. Cek bahasa Sunda. Puntennya deui mah Sunda mah kieu. Suku dewek teh geus kakejat euy hayang lompat. Geus kakejat ieu teh yeuh hayang lompat nulungan. Sarua kaula ge nyaah ka umat kalua ai muslimin mah nya. Nyaah kaula. Da kaula ge lebah dieu mah sarua gerbong jiga ente. Jiga anjeun. Kudu kumaha atuh? Geus ayeuna mah hiji deui teangan Muhammad. Dicarilah Nabi Muhammad, ternyata ia sedang sujud, bari nangis. Karena umat Muhammad justru paling banyak yang digiring oleh malaikat Malik. Duka ribuan, duka miliaran. Sebab umat Nabi Muhammad yang hidup di generasi sejak Muhammad diutus, muslimin kafirin jumlahkeun miliaran. Cina wae ayeuna geus 2,5 miliar. Cina wungkul. Kartosnya nya di negerina tak can disebarkeun, nu teu dicatat sebagai penduduk asli situ yang tidak keluar. Tambah nu nyebar di sadunya, tara aya dunya nu di dinya negara Cina aya. Sama dengan orang Yaman. Orang Yaman tidak ada belahan dunia ini kecuali di situ ada orang Yaman. Gitu hebat teh, Pak. Kenapa? Karena mereka juga siap mengembara. Beda jeung urang. Urang mah dahar teu dahar asal bagus gitu. Matak teu wani betulang gitu kieu teh tidak mau beresiko keun we di nyaman-nyaman kuno aya. Dah hadirin. Kum ya Muhammad, kata Allah. Bangun Muhammad, ayo sujud bari cerik. La ya Rabbi, tidak ya Allah. Qum ya Muhammad, bangun kau. Makin keras Nabi Muhammad, karena ia bertanggung jawab atas doa-doa dia sendiri. Nabi Muhammad sendiri yang waktu jadi nabi sering beliau mohon, wa arju an akuna aktsaruhum tabi'an yaumil qiyamah. Ya Allah, saya ingin jadi nabi yang paling banyak umat yang selamat pada hari kiamat. Ari pek nu cilaka panglobana, kapan kumaha? Makanya dakwah 23 tahun teh berjuang teh eta Pak. Ingin sebanyak-banyaknya. Lalu satu lagi ditemukan, syafa. Maka namun Bapak Ibu teu nurut ka Nabi Muhammad, wayahna haram atas kita syafaat. Bangunlah Nabi Muhammad setelah Allah firmankan, sok ka ditu cokotan cenah salamat-salamatkeun nu mana wae gitu Pak. Bangkit Nabi Muhammad di depan, nabi-nabi yang lain berbaris. Karena Nabi Muhammad adalah lokomotif bagi para pemberi syafaat. Ibarat kereta api, gerbong, maka Muhammadlah lokomotifnya. Nya katarik aya namanya ngabringnya.
begitu katari kaum muslimin nu salamet leuh teu diajakan ayu cenah ku Allah geus diijinan bisi inung maneh tuh geus ku malaikat malik katosnya bisi bapa maneh bisi dulur maneh matak ditareangan malaikat ngabantuan malaikat turun membantu itu yang disebut syafaat dan syafaat baru akan diberikan kalau orang itu memohonkan al-wasilah untuk Nabi Muhammad jalan teh di antarana eta. Kartos Bapak Ibu, jadi aya al-wasilah secara umum maknanya Anda baru ada hubungan dengan Allah kalau ada al-wasilah. Yang kesatu apa? Menaati Nabi Muhammad, tidak bisa tidak. Aya nama komunikasi teh gaib atuh Pak, Allah teh gaib. Kenapa Quraisy jahiliyah waktu ditanya siapa yang menciptakan langit dan bumi itu pasti mereka jawab Allah, tapi musyrikin tidak ambil peluang al-wasilah, tidak menjadikan Nabi Muhammad sebagai utusan Allah yang wajib ditaati. Atiullaha wa atiur rasul. Pegat Pak. Hiji. Itu yang dimaksud dengan ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah titik lah. Baru wajahidu fi sabilihi, berjihadlah di jalan Allah. Tanpa jihad moal aya pahala. Bapak Ibu datang ke sini pakai jihad tidak? Pakai jihad tidak? Jihad. Dalam untuk dia teh ayeuna mah pasti keur nonton si Adibaran. Anu eta teh anu si Adibaran. Naon nih? Eta teh judulna teh. Atawa keur lalajo si eta teh si saha deui eta teh ngan apal eta wunggul. Iya begitu. Nyarane komo bapak-bapak mah Pak bari nyarane Cikopi dina sinetron pemeran utama nu urang resep ceurik sedih. Ibu-ibu nu kitu teh ibu-ibu teh. Ibu-ibu kan da bapak-bapak maka babawa. Jadi lamun aya bapak-bapak resep sinetron pasti ka babawa. Atawa kuat jiwa ibu-ibuna gitu. Cikopi sedih ceurik. Terus gitu ningali Perseo milu ombak urang. Sedengkeun sinetron Indonesia sok Bandungan. Pasea cilaka di perbantarangna rumah sakit. Cager pasea deui kitu ceurik seuri rumah sakit. Teu bosan ti baheula. Lalajo pasea cilaka terus rumah sakit ceurik ngan silih cilakakeun we nu ieu jeung nu ieu teh. Jadi mun bapak-bapak boga adat siga kitu berarti sinetron berhasil mendidik ibu bapak. Berarti bapak-bapak ibu-ibu teh santri-santri sinetron. Pek wae teu kudu daftar. Kartosnya nyaho-nyaho jadi korban. Jadi lamun budak urang waniti popolotot ka urang jang panganukeun mun ini tah kabri wae oh sinetron nyerah harusnya pek we eta mah ibu-ibu teh rek ngamanfaatkeun atau rek hayo wae dimanfaatkeun dah wabtaghu ilail wasilah wajahidu jihad calik di dia jihad petak simburing hapunten kasadayana jadi duka lepat konfirmasi duka lepat informasi pas begitu kebaca teh Ustad hari ini pengajian di Nurul Iman Isya dibaca ke WA dari si Abang Bang Irman Ustad hari ini yang pengajian di Nurul Iman Nurul Iman tuh kebayang teh iya padahal itu mah minggu kemarin di sana ya Nurul Iman mah di Bala Endah RW 21 tapi karena nelpon kanggo di dieu mah teu diketik tanggal jeung jam da sugan teh nu eta. Jadi simpuring teh ditelepon ku Ustad Husna. Saya di mana ieu? Di Rorompok nuju siap-siap. Kalem we, nyaho di geus ngadaragoan. Ah, dasar bunya rupina mah miskomunikasi, simpuring kurang telek. Gitu, hapunten kasadayana tong nyeri hate.
amat tong nyeri hati mending kene da jadi ulah nepi ka jadi penyakit hatinya kuhul cenah ka usadawan ih tongkeul ka usadawan mah insyaallah usadawan mah pikanyaeun geus cak kitu mun teu nyaah ka usadawan berarti teh nyaaheun dah apunten nya kemudian kul in kuntum tuhibbunallah sudah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum ya wallahu ghafurun rahim sok ari nyamanya ka Allah buktikan carana fattabi'uni hanya mengikuti Nabi Muhammad SAW. Matak logika nu gampang mah kieu Allah teh maha gaib mikir naon wae jelema jago lamun nepi ka Allah pan maha gaibnya ulah kaget lamun nu nyembah patung nu nyembah matahari ada teu nepi-nepi atuh kumaha supaya nepi wabtahu ilaihil wasilah cek logika nu gampang Allah teh gaib siapapun tidak akan sampai lalu Allah mengutus Rasulnya supaya apa? Supaya sampai kepada Allah. Bayangkan lamun Rasul diantep eta jelema ka mana ka Arab sararea nanti agamanya pasti pikirannya hatinya agama selain agama Allah yang mulai utusannya itu agama pikiran dan perasaan cok bolak-balik eta mah logika nu gampangnya sederhana. An Anasin radhiyallahu anhu anna Umar bin Al-Khattab dari Anas semoga Allah meridainya anna Umar bin Al-Khattab sesungguhnya Umar bin Khattab kana idza kuhitu pernah lama kekeringan hese cai di Madinah apalagi daerah-daerah yang di sekitar Madinah istasqo minta bantuan cing pangadoakeun istisqo kasaha Al-Abbas bin Abdil Muthalib nah tuh Umar sorangan we pimpin umat sebagai khalifahnya mengapa dia justru minta tolong kepada Al-Abbas ada jasa khusus yang besar pada diri Al-Abbas yang berkaitan dengan perairan haji bisa orang berhaji karena airnya Al-Abbas yang menyediakan gitu tah sampai waktu Rasul di sini hadisnya faqala Allahumma inna kunna natawassalu ilaika binabiyyika ya Allah dulu waktu Nabi Muhammad masih ada ketika kami ingin doa lebih dengar minta bantuan kepada Nabi Muhammad harusnya jadi istisqo dipimpin langsung oleh Nabi Muhammad bayangkan Bapak Ibu hari Jumat sudah berbulan-bulan tanpa air yang sangat sulit sehingga sumur-sumur kering orang-orang yang sekitar Madinah berdatangan Rasulullah kumaha ya sato geus paraeh yeuh budak-budak geus garering ibu-ibu geus cing jarerit daya cai udah ada air mohon istisqa Rasul waktu itu hari Jumat Rasulullah sedang khutbah Jumat langsung beliau mengangkat tangan tinggi wajahnya menghadap makmum biasa ada khotib kan bisi Bapak Ibu ge istisqa bari khotib Jumat langsung mengangkat tangan dan mohon kepada Allah Subhanahu wa taala Allahumma agisna Bapak Ibu bayangkeun kakarage beres awan yang tidak ada darah ratang di mana-mana ngumpul jadi hidung langit memeh Jumaah bubar jamaah balik kehujanan hebat di orang pernah istisqa pernah dikasih bu dipimpin ke ustad-ustad tentara milu kepolisian milu dan sebagainya masyarakat diajak baralik teh gararing keneh we onopo ada apa yang membedakannya artinya harus ada jasa dan orang yang tertentu yang Allah sangat cinta kepada orang itu andalkan oleh kita semua jadi Ibu jika ayah jalmi sumping ka guru ka kiai ka ustad doakeun pun anak sunnah Rasul jadi ngajadikeun ustad sebagai wasilah harus sesuatu dijadikan wasilah pagaweanana pekerjaannya disebut tawassul
Jadi tawasul adalah menggunakan sesuatu sebagai wasilah. Terus ayat nu kedua tahiji ta walillahil asmaul husna, dan hanya milik Allah nama-nama yang baik nu disebut al asmaul husna 99 tambah lafdzul jalalah Allah menjadi 100. Gitu kan? Fad'uhu biha, lamun anjeun ngadua puji heula Allah. Kalau kita memohon sanjung dulu Allah. Haram hukumna ngadua teu muji heula ka Allah. Anjeun teu muka al wasilah doa. Sok naon contona waktu sujud pamana subhanakallahumma, mohon apa? Gak ada. Maha suci engkau ya Allah, nya mujinya gitu mah doa. Ke doana mah acan subhanakallahumma rabbana, pujian sanes, pujian ya Tuhan kami. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, pujian. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma, doa nama sancret igfirli gitu. Contohnya sanjung dulu, puji dulu Allah, pok permintaan. Gitu kan? Allahumma gfirli, Allahumma gfirli, gininya tete Allahumma teh puji dulu Allah, seru iya dengan nama-namanya salah satu atau lebih dari al asmaul nukitu ngarana tawasul dengan nama-nama Allah. Tawasul wasilah berarti menjadikan nama Allah sebagai al wasilah. Wa an Ubaidillah bin Umar radhiyallahu anhu maqala, dari Abdullah bin Umar semoga Allah meridai keduanya, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, saya mendengar Rasul bersabda, intalaqa thalathatu rahtin, berangkat 3 orang, mimman kana qablakum, zaman dahulu sebelum zaman Rasulullah. Kemudian hatta awal mabita ila gorin, lalu mereka karena kemalaman kaburitan teh mereka menuju sebuah gua, kaguha. Pada khuluhu sub kaguha, istirahat. Fanhadarat sakhratun minal jabal, kakarage sub kaguha gulutuk teh batu ti gunung blak nutupan beungeut guha, menutupi apa tuh lubang goa, sehingga mereka terkurung di dalamnya. Nya para roeknya, para roek geus mah maju peuting kita mah kata tutup. Fasaddat alaihimul ghar, innahu la yujibukum min hadhihi sakhrah. Makin keras, makin didorong teh kartosnya, didorong 3 orang. Yang terjadi tenaga mereka makin habis, otak mereka makin tumpul. Begitulah kalau orang kelelahan. Ta ibu bapak di dunia ge siga kitu, bisa jadi orang ke diuji seperti batu yang menutup gua poe, bingung artinya kudu kumaha ari geus kitu. Nanya ka ditu kala kamu puas, nanya ka dieu sarua abdi ge bingung Pak mau apa, nah gitu kan. Itulah contohnya. Kemudian illa antad'ullaha, ada satu lagi, berdoa kepada Allah bimasolihi a'malikum, motak kudu jadi jelema soleh, harus punya amal soleh nu istimewa dibanding batur anu aya istimewana. Bisa dipahaminya naon lah nu urang mampu, batur ya jarang ya, mampu ya sok pegawe. Faqala rajulun minhum, cek saurang ya urang tanaga beak otak mintul kari doa ka Allah, sok omongkeun amal soleh naon ngecek anjeun hade nu kungsi dipigawe yang pernah dikerjakan. Allahumma li kana li abawani, saya punya ibu bapak yang sudah tua. Kade bu bapak, siapa yang diberi kesempatan hidup dengan orang tua yang sudah renta, eta teh pantos surga nu ku Allah dibuka, kade tong ditutup. Nu kaduana eta teh panto wasilah, bisi ibu boga masalah, sok nyarios ka Allah, ya Allah
selama ini saya selalu berusaha baik kepada ibu bapak saya, meskipun saya capek karena ketuaannya. Saya omongkan ke Allah, pasti ditulungan, pasti ditulungan. Ya, artinya namanya tawassul, menjadikan baik diri birrul walidain kepada orang tua sebagai alwasilahnya. Sok pakai, ku Allah dihargaan bisa. Kemudian dan seterusnya, wa kuntu la a'biku, dan seterusnya. Kayak hadisnya teh panjang itu dina Bukhari. Nu ka hiji ieu hade ka indung ka bapa, nu kadua manehna teh bokuh teh pisan ka awewe tasih ka kembang desa. Bunga mawar pujaan teh. Lamun cek basa Sunda mah naon teh? Naon disebutna teh mawar bodas. Anase mapai-mapai galengan nepi ka kahujanan ti kejebur arepek teh geus aya nu boga. Itu dalam keadaan si perempuan ini rupanya terjepit ekonomi, bingung cari-cari siapa yang membantu. Datanglah kepada laki-laki yang sangat mengharapkannya. Akang mangga masrahkeun diri abdi ka akang, tong kawin heula. Rek sakalieun, rek dua kalieun, tilu kalieun, nu penting mah abdi butuh anu bayar sok urang jinah. Artosnya sang tah neng bisi hayang duit mah pek we blocot we lumpat, nambat lumpat sieun ku Allah, padahal ngenduaan. Itu hebat, amat sangat dihargai Allah Subhanahu wa taala, menjaga diri dari perzinahan padahal bisa hanya karena takut kepada Allah. Cek Allah teh hade. Itu anu katiluna nu eta teh geuningan. Iya malah ya. Punya pembantu, gaji mau diberikan, balik teh bebeja. Tinggalin weh. Yeuh naon teh? Jagung satolol teh naon bahasa Indonesia teh Pak? Apa Pak? Tongkol. Aduh, kadenya nyebut aku hati-hati. Jagung setongkol. Gimana ini? Si anak kemana? Gak ada. Akhirnya ditanamkan, panen. Hasilnya ditanamkan, tidak mau mencilatnya apalagi memakannya walaupun hanya satu biji jagung. Nubatur karunia boga jelema miskin. Aya kene di urang nu kitu Pak. Cek bahasa Sunda, amanah jeung boga sifat jeujeuh. Artosnya otaknya kreatif untuk memajukan orang lain. Dihargai. Balik bandingkeun jeung nu korupsi. Bandingkeun jeung nu korupsi. Dia lah mahsyar engke jelema nu didolim rek panggih rek teu panggih ayeuna, rek wawuh teu wawuh di ditu mah diabringkeun. Tah Allah jelema ieu rusak. Rusak awak. Dah, jadi menjadikan amal soleh katos sok dina hiji waktu orang bingung nyarios ka Allah. Tapi sebutkeun amal soleh. Nah, menjadikan amal soleh yang diandalkan al-wasilah untuk bertawassul kepada Allah. An Abdullah bin Amr bin al-As annahu sami'a sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, bahwa dari Abdullah bin Amr bin As ia mendengar Rasulullah SAW bersabda, tanu iya nabi tadi teh, idza sami'tumul muadzin, bila kalian mendengar adzan, faqulu mislama yaqul, ikuti Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah. Ikuti nanti dalam hadis lain illa hayalatain, kecuali hayalah sholah dan hayal falah, fa innakum taqulun, karena kalian cukup ucapkan la haula wala quwata illa lain nama ikuti. Terus geus beres ngajawab adzan teh tuh summa yaqulu, faqulu misalnya summa yaqulu sallu alayya, salawat sakali tak ieu nu can memasyarakati urang. Ya hadis Muslim ya sahih ya, sallu alayya sholatan, salawatlah satu kali. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala
Ya nu pangpondokna gitulah atau cek orang sallallahu alaihi satu kali. Jadi orang can masyarakat hadis nama sahih, kemungkinan ada paham lain karosnya, tapi ini hadis sahih. Lalu setelah itu apa? Tsumma sallallahu alaihi wasilah, lalu mohonkanlah kepada Allah agar Allah menganugerahkan al-wasitah. Artinya ayat al-wasilah artinya perantara, ayat al-wasilah artinya fa innaha manzilatun fil jannah, aya deui al-wasilah tempat pangluhurna di surga, la tanbaghi illa li abdin min ibadillah, ngan saurang nu bisa cicing atau asup ka dinya, ngan saurang. Kata Nabi Muhammad, wa arju an akuna ana huwa, saya ingin sayalah yang seorang bisa masuk atau tinggal di al-wasilah. Bu Bapak, surga tertinggi, surga tingkat ke-100 namanya Firdaus. Di Firdaus itu adalah tertinggi yang terhebat luar biasa, namanya al-wasilah. Itu yang Nabi Muhammad inginkan. Faman sa'alallaha liyal wasilah halat lahu syafa'ah. Siapa yang menghendaki al-wasilah, halal baginya syafaatku. Mudah-mudahan mah orang tidak sempat digiring malaikat maliknya. Ngan bisi aya keneh dosa nu ku Allah teu dihampura, mudah-mudahan ku Nabi Muhammad disusul dengan syafaat, disebutnya asy-syafaatul uzma. Kayak ayah khusus namanya macam-macam syafaat. Ayah babna khususnya kena yang kedai. Terakhir, wah tos geuning saminya. Nyata teh ada anu dakwatit tama wassalatil qaimah ati dan seterusnya ya. Hadirin khatiman, parantos ka gamar al-wasilah aya 2. Kahiji al-wasilah artina amal urang dimulai dengan beriman kepada Allah, menaati Rasulullah, lalu bentuk-bentuk amal yang bisa diandalkan menjadi al-wasilah. Yang kedua, al-wasilah artinya tempat tertinggi di surga. Insya Allah Nabi Muhammad engke didinya lenggihna, urang mah mun kadinya teh namu bade namu engke bade namu moal engke ka al-wasilah. Amin gitu, amin atuh Bu, amin. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan tidak kurang dari kita untuk bisa menjadikan al-wasilah rek di dunia aya kasusah wae aya al-wasilah. Andalkan amal soleh kita. Demikian Ibu Bapak, mohon maaf atas kekurangannya. Simkuring teh bieu di jalan teh rada lambat lantaran bari rurat reret meuli naon cintanya ye keur jamaah hitung-hitung minta hampura serius. Simburing terek mau oleh-oleh bete ditinggali rata-rata di imahna geus baroga. Itu jadi aya naon cing nu teu tinggalin teu kudu dibeuli. Naon cing? Doa. Insyaallah ari doa mamawa kita tinggalin mempeng gratis. Mudah-mudahan Ibu Bapak semua senantiasa sehat walafiat, senantiasa dalam ridho dan perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Hidup ini tidak pernah lepas dari ujian, tapi kalau ditolong Allah selesai. Demikian juga Bapak Ibu, aya jalmi-jalmi nu dipikanya aya. Sok didoakeun aya. Mudah-mudahan setiap orang yang sering Allah hadirkan dalam doa baik-baik kita pun senantiasa diridhoi dan disayangi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar.